Iki jewe kuko afise akagaye keza. Abagabo ntabwo ibara. We. Hamwe nyine atabihoraho ndakeze. Si ukuryoha gusa. Je no munda hariko imigaga ndakera abantu no kuri vyombo mbana kugira ngo tuyage neza ko ntawe upfa bimaze ibikorwa tuba turakora. Aha wiravye neza urabona ko ari je nokura ivyombo wowe uri ngaho. Aho nta shida, umutima isi yose arimenya. Uravyura ivyisi. Ndabikure nta kibazo. Koresha umwanya. Ya smart wine ndaki kugira mpara ni vyiza. Soon beat, I will soon beat someone's child. Ndagusomye. Agasoma gwaba guzuye. Gasoma nturi ivyo mudagene kuvanamo inzoga yo uri kurabanka wa muhimbiri wa mbwa we. Soma gusomeza icupa ryanje urabona bagaba badasorora shira ngaho gusa. Agasoma neza. Ndagusoma gasomako hama rero mani. Ehe. Yimbira je mwire mu mutwe. Uratanguye? Urabona muhungu rero mugavi. Jewe ndiyumvira ne nkubu. Sawa. Ko tura 500. 5? Uzi ivyo genda gute? Muhungu. Aho rero jewe tuyatoye. Yego. Sha, nije notwara menshi. Menshi gute? Nije nayatoye. Ahubwo umbiriza. Je no guhijana nani ngatwara 400 kubera amaso yawe yaba amaso wanje yabonye. Niyo mpamvu. Umbiriza sha muhungu. Numviriza. Ivyo uvuga ngo wotwara 400. Yego. Wewe nimba woba wayabonye vyogusha muga jewe notwara 400 we nkaguhijana. Niyo mpamvu menga kwishira bamagusoye no hanze. Amara je nabonye. Tugabura. Cyangwa ndagwa 400. Jewe nyene jewe Sami. Nani wani. Sawa. Niba ntavutse ku magara heza agiye. Nanje. Yego. Jewe riri sani. Yego. Umviriza nkubwiye. Yego. Nubu cyo subiramwo bivuge yuko wowe ushobora gutwara 100 je cenda kwereka. Ndabisubiyemwo. Wewe no guhane no. Reka ndamwice jewe kuko afise akagaye keza. Abagabo ntabwo ibara. We. Abagabo ntabwo ibara. Mwapfuye. Mwamufika imbwira. Mwamufika imbwira neza. Mwapfuye. Wewe ni umuhimbi. Mbwira ico mwapfuye. Hava. Oya manzi mbwira mwapfuye. Icara mu mbwira neza ico mwapfuye. Reka nicare, wewe reka nicare. Urabona rero mutama. Urabona? Yego. Uwo muhungu. Yambwiye dutoye 500 ngo je ngo yoca 100 ngo agatwara 400. Aha rero jewe ayo 400 nije ndayatwara. Ni uyatwara? Nije ndayatwara. Igikunda. Sha. Umviriza ndakubwira muhungu. Wabonye amahera n'ubu. Urumva? We nta mahera wawe wigeze utora. Erega. Kubera iki? Manze rinde. Kubera iki? Utoyemera yuko muga aguha ayagumye kubera ari we yayatoye. Umviriza. Ubu ni mutoyi. Rero kuba ari mutoyi ashobora kuntwarana amahera menshi. Erega ayo mahera mushinga ntaye. Sayo twatoye. Tuho turavugana ati bise tukayatora mu nzira. Cego no muha 100 no muha 100 nanje nkatwara 400. None ngaho no banagize nabi. Uko niko byagenze. Yega sayo dufise nayo twaye gutora mu nzira. Kumbe rero mwariko mugwanira amahera mutari bwatora. Gusa Mutama. Umviriza. Yego. Jewe nubu ndasubiyemo. Yego. Ayo mahera jewe yambwiye. Nubu nyene. Agumya ambwira yuko jewe ashobora gutwara 400. Jewe asha ntiduteka bishe. None ndakubaze nka wewe. Yego. Kwa ugwanira iki tutarabona. Hamwe wacu ukoromeka woca wivuza mu mahera yawe. Akarorero. Jewe nobimenya. Jewe cambabaza. Ivyo rero azarivugisha uko. 500 ni menshi shaje no guhongora menye. Jewe rero ngaha. Ndabona naco ndohava ndabafasha. Ico ahubwo ico ndobona. Si watoye. Suwayabonye. Sutarayabona. Mwese ndovuga yuko muri wewe canke we birabababaje. Ndabita imbwa mugwanira icyo mutarabona. Muza kuzuza ibitaro gusa. Umviriza gusa je ndagihakije ico. Kizosubire nzokibongo. Ico ndabahanuye. Baca umugani bati mu Giswahili. Mupenda tuwili pamoja kari mutoroka ndahejeje ndagiye nicana aho ndabahanuye. Wewe ni wikire jewe atosubire utora ko nazo gihongora ivyinyo.